Azul, azul, akka tettwalim, tameddit n wass-akini n ssebt, 8 novembre 2025, yuɣal-d ciṭuḥ ugeffur, ciṭuḥ usemmiḍ, akka tettwalim, attan d 4:30 mi d-neṭṭef ttṣawra-kini, taddart n Rǧawna iɣumm-itt wagu. Tamdint yewwet-d ugeffur cwiya deg-s, akka tettwalim, ilaq ara kan ad nettu belli barrage Taksebt ilaq ad yeččar deg ccetwa-yakini, axaṭer niveau-ines iṣubb aṭas. Donc, c'est l'occasion, ncallah ad d-yernu Rebbi ageffur kter n wayakini. En attendant, en attendant, mi ara waliɣ agu, nekkini ttmektayeɣ-d tireɣla deg umkan anda kessen imeksawen i tamiwin ɛlayen n tmurt, deg idurar, di leɣwabi, dinni i tteffɣent treɣla, akk diɣen d igersalen, wid iḥemmlen igersalen. Donc, d lweqt akini, axaṭer ur yeḥma ara mliḥ lḥal, ur semmeḍ ara mliḥ lḥal. Donc, d lweqt anda i d-salint treɣla. Surtout mi ara d-yewwet ugeffur akkagi, tura azekka ṣṣbeḥ, sel azekka, azekka, ama d azekka tameddit, ma yeqqim akka le temps akkagi. Donc, tireɣla ad d-alint, ncallah. Wi yebɣan, bien sûr, ad iruḥ ad d-yekkes tireɣla, ilaq ad yali ar tamiwin ɛlayen, anda i ṭṭeḥḍaḥen, anda kessen imeksawen lmal-nsen, surtout lmal ameẓyan, ur yesɛan akka, donc lmal ameẓyan, dinna i leǧwayeh-nni anda kessen, dinna i d-salint treɣla. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ s la vidéo-yakini i wen-id-heggaɣ ass-akini, imi d-yuɣal ugeffur. Tanemmirt-nwen, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi di Kabylie News Télévision. Ar tufat.